ahng oh mehlel patoh, e mihmi en kapwapwahn pahn doula rahnwet. Eri, mwowe kaselehlie maing ko, ketila mwohtail. Eri, pwehki ei tungoal patoh, e pahn peiwei nan wehwe oh darpei wet, e konehng mehlel pwuhn mehkoaros, I patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn misik, wahu lap, kaping pwulada pahn kupwuren Eni Lap, Samatail Kauno Koht. Kaid kupwuren Eni Lap, tohn mwoalen wahu ileile en erekiso en Pohnpei. Patohwan wauneki sapwellimar ked ko, nan alen ko, oh nan keniei ko. Ei tungoal wauneki sapwellime lapalap keidi koaros nan sapwellimatail rahn siluh en ieias, mwomwohdiso, tiahk, oh government. Ei tungoal wahu ong Kepina keieu, Kepina keriau, Speaker oh Legislature keisek en wehin Pohnpei, sounkopwung lapalap oh iengomwi kan. Ei tungoal wahu ong tohndoadoahk koaros nan Pohnpei State Government. Kapwurehdo nan tehnpas rahnwet, ei tungoal wahu doke sounkopwung Card, ei tungoal wahu Senator Carl Lukin Lengso, patohwan wauneki lengileng kesempwal kan me iang patehng sapwellimatail ketidi kesempwal en menseng rahnwet. Ei tungoal wahu ong tohn Pohnpei unsek oh koaros me ketin keiong sapwellimar radio kan. Kumwail ket nan sapwellime program en kahula en pwukoa ong ih me patohwan pilipildahr pwehn wia emen sapwellimen Pohnpei Price Control Commission. Eri kitail ketipene menseng en rahnwet, kitail en kauwada kupwuratail pahn kupwuren Kauno Koht, pwehki iei kisehn sapwellimar koasoandi me alehda sapwellimatail ehupene ni menseng en rahnwet, nin duwen koasoandi kan me mieier oh kileledi nan doaropwe poatopoat wet, ni pali toantoal oh perepwei nin duwe met. Ire keieu en nan sapwellimatail program me iei kawehwehpen sapwellimatail ketidi en rahnwet, oh I patohwan tiengkier. Ire keriau iei sakaradahn loulou ieu, oh tungoal ansou mwahu kiset, oh I en kak lukehiong sapwellimen Pohnpei Director en kempahn Public Safety en kak wilian kitaildi oh wia sapwellimatail sakaradahn kaping de loulou. Wilian kitail, Secretary, kitail Koht, kumwail, nan kupwur ei pahn sansal. Oh Maing Samat Koht, kitail limpoak, se pwakihsang komwi rahnwet, pwehki kapai, emenemen kiht, se kapai, kapai Maing Koht, se kaping pwehki emenemen kiht, kapai, kapai pahn komwi, pahn Kepina, lapalap, Speaker, Vice Speaker rahnwet. Maing Koht, komwi kapai koaros, wilian ketidi, pwehki Maing Koht, Sises Krais. Amen. Kalahngan en komwi, Director Monken. Nan sapwellimatail program ire kesiluh, iei patohdan kahulahn pwukoa, oh I men patohwan lukehiong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed Bjornford, en sapwellimankihda pali wet, oh pil ni ansou wet, Kepina pahn pil ketin mahsen. Patohwan luke Mister Carl, oh sapwellime Ngehi, Kohler Carl, kaukahlahng mwohn Koht, kaukahlahng mwohn Koht, oh sounkadeik kadehde kan rahnwet. Oh soh kadehde kan rahnwet. I pahn wia pwukoa. I pahn wia pwukoa. En member en Price Control Commission. En member en Price Control Commission. Ni mehlel oh loalopwoat. Ni mehlel oh loalopwoat. Oh wiawi ahi kak koaros. Oh wiawi ahi kak koaros. Ni ahi pahn kakehlaka. Ni ahi pahn kakehlaka. Poahsoan en kosonned. Poahsoan en kosonned. Oh kosonned akan en wehin Pohnpei. Oh kosonned akan en wehin Pohnpei. Oh wehin kandeke kapatapat en Micronesia. Oh wehin kandeke kapatapat en Micronesia. Oh I pahn. Oh I pahn. Ni ansou koaros. Ni ansou koaros. Utung oh lirohrohki. Utung oh lirohrohki. Tiahk oh wiewia kadaudodo kan. Tiahk oh wiewia kadaudodo kan. En wehin Pohnpei. En wehin Pohnpei. A Samatail Koht en ketin kupwurei. A Samatail Koht en ketin kupwurei. Congratulations. Kalahngan en ahi Koht. I tungoal sakaradahn wahu pwihn en kapatapat en kak patehng sakaradahn wahu kan, lapwehpwehda mwohi, pwehki ansou, kumwail ketin kupwur. I tungoal wahu mehlel pahn kupwuren Sounkopwung Lapalap en wehin Pohnpei, Nanton, Honorable Joseph, Honorable Speaker, Speaker Edwin, member en Pohnpei State Legislature, ketin kupwure lengileng kan en kak oaralap pwehki kitail ketipene wasa kiset. Kaidehkin te peneinei, ahpw pwehki weliepen government, kasapeng kitail ketin wia. Wahu tohrohr pil doke Sounkopwung Carl Worswick, Werekpen Sounkopwung Lapalap en Pohnpei, Nantume, Director en Public Safety, Sports Commissioner, Werekpen kan, peneinei, staff, staff en palien Judiciary, Legislature, oh peneinei kan koaros me iang patehng sapwellimatail ketipene ong doadoahk en menseng rahnwet. Keieu, I pil men pwurehng kapwurehiong wiliandi ohpis en kepina, patohwan kalahngan en Legislature, keieu, Speaker, oh member koaros nan keisek en Legislature en Pohnpei. Pwehki kamanamanla me mie sansal rahnwet, oh ih wah me kitail ketikipene menseng rahnwet, kitail en kak ketikihda, de pil patohwanda kahula ong pwukoa. Keriau, I men patohwan kapinga mwahnakapw oh peneinei en ohl me ahpwtehn alehdi kahula ni kapwan ekis. Pwehki alahldahr pekipek me doke ohl menet, oh peneinei pwehki e utung ong ni pwukoa wet me ni kosonned. I tungoal kaping ong kitail koaros wasa kiset oh pil mehteikan me iang utungada pwe pweidahn doadoahk en rahnwet, kaidehn ong rahnwet, a pil pahn patohwan nan doadoahk en rahn akan me pahn patopato. I men tungoal en ansou mwahu ekis patohwanda ire kei me dunduniong doadoahk en rahnwet. Ansou kis ohpis en kepina kadarkihla mwaren aramas kei, Legislature en kak kauwehn kupwure, oh lel rahnwet keriemen en nominee me kamanman sang Legislature. Mie mehkei me patopato wasao, kesempwalpen ohl de lih me pilipilehng nan commission wet pwehki en tehk sapwellimatail mwein en dipwisou oh uwen mwekimwekid en business kan arail kin kamwakamwakid soahng kan me kin kahrehiong customer kan ekei pak kin toutou. Kitail pil mwahngih me pil mie kosonned me palien Legislature oh Executive pil songosong tehk me pil kihda price gouging, me pil kalap pwarada nan ansou me apwal en mehkot e kin mie, ahpw laudla dipwisou kan kin pil laudla oh solahr pwurehng e wie mihmihte. Salary kan duduwehte, sohte itar en pwainda soahng kan nin pilla. A ih pwihn wet me pahn iang sawas oh tete pwehn kak ehukihong ohpis kan me lel ohpis en kepina me pahn kin kak apwalih dahme pahn konehng, me lel pil R&D, oh pil tax and revenue, finance, dahme kitail kak apwalih pwuroan pwukat. I pil men kapatahieng me nan administration wet, ahpwtehn nan wihk teio, Pohnpei Chamber of Commerce rehn Florida sang ni sent ieu me pekipekda kohsang FSM government mihmi ni tala 25,000. Oh kohdohng business kan tang ni ohpis en kepina. Eri se patohwan sewese irail ni epwel kaweid en R&D, kempahn R&D me director Yamada, emen peinakapw Mikaela Simon, Commerce and Industries, ehukihong private sector pwehn kak pwurehng kehlailda. Oh irail pahn kamwakidehr kakehlailda oh kopwurupwurda nan Pohnpei Chamber of Commerce iangahki Association of Business Community Members nan Pohnpei pwe ren kak pil ehupene oh dehr wangwang kesem. Pwe ansou me kitail pahn assign price control, price gouging, oh soahng teikan en kin kak epwel. I kamehlele me kitail iang patehng nan pwihn pwukat ansou samwalahr, I kamehlele ma ehupene pahn mie, atail sohte pahn roporop ehu palien nsenamwahu, a ehu palien sohte nsenamwahu. Eri I pahn pwurehng kapwurehiong ei tungoal kaping mehlel ong ohl me, okay, utung en kepina tungoal pilipil nomination, legislature, pwehki kamanamanlahn pwukat kesempwal wet, oh peneinei mehlel me utungada ohl me ahng kepinahn Pohnpei de executive branch. Kalahngan en kupwur koaros ong ni tutin rahnwet, ma I ketin kupwur ma patohwan peidengkihong sapwellimen sounpwong lapalap werek nan Pohnpei ma sohte mehkot nan peper kak sawas pwehki keduwete en kilang. Eri mwein sounpwong lapalap, mwein ansou kis keiong local council. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en komwi Kepina. Ansou kiset, ketiket nan ansou patohwan certificate kan, certificate. Oh men tungoal ansou mwahu kiset, I patohwan wia kitail oh lukehiong Vice Speaker, kak sapwellimankihda pali wet. Vice Speaker, ma. Kalahngan, MC, Kepina, keieu I men iang patehng sapwellimen wahu kan, wauneki Secretary Koht, wauneki lapalap en pei wet. Ahpw mehlel ong kitail me ketido patohwan, wauneki mehlel Kepina en Pohnpei, Sounpwong Lapalap, acting Sounpwong Lapalap en FSM, Director, Council, oh kitail koaros peneinei me pahn rahnwet, mehlel, Senator Walter me patehng kitail. Mwein wiepen doadoahk pwukat iei anahn en legislature oh executive branch pwehn kak audehda pwukoa kan me pahn iang sewese government wet oh apwalih wet anahn tohrohr kan, mwein government wet sohte kak peliwet pwukat. en kokouda pwehn kak iang dipene pil aramas. Pwehn kak tehk ire kan re ong Price Control Board, e pil wia ehu kisehn board. Kapingki douluhl ansou wet member en board, Mister Carr, kak iang patehng kamanaman wet, reflection, legislature kamehlele, based on our work experience oh soahng kan, oh testimony kan me komw patohng legislature, ih kamanaman, komwi, worthy of. I men patohwan me ong nan poadopen board wet, ndahte board wet wiawidahr ansou soangen, you know, in the legislature, dahme I men patohwan me, kelpen ansou ekei board kak active sang. A ehu board me, dahme I pahn patohwan mehlel, I patohwan me, ekei ansou mwomwen me niar ien board wet. Ong wia men doadoahk, saikinte mehkot me uhdahn. Mwein sansal mwahu me kapwaiada, me doadoahk ansou me concern me pwaiada dipwisou. Kahrehda mwein challenge me wia, mwein mehkot me wia, idakap. Mwein kak kasalehiong mwein doadoahk wahn sapwellimamwail idak, oh kete kesempwal oh dipwisou kan, kaidehn kan katikila pwe inen koakoa, pwe irail kan me wia business, de pil wia dahsang. Ahpw mehkot me pahn fehrehng kitail koaros, kitail koaros pahn samwa pwe kaiamwahu. Okay. I patohwan kamehlele me board wet kesempwal. Ma board wet sohte pahn kapwaiada kokohn irail, board wet pahn pil wiahte irail peidek, irail peidek, dahme board wet. Eri, I'm an optimist. I kamehlele me ma mie board me pahn kak wia, I challenge kumwail, kumwail kak wia. Kitail koaros en kak wia. I kak wia me neini, rahnwet pahn kak wia, so, kahula, men patohwan me peneinei likilik ieu, emen, riemen, siluh, pahmen, pil kaukihla, oh wia palimen, peneinei nan wia. Oh idawehn pil ieu, semetail men pil kaukihla, pil ansou ieu. Eri, ong ahi pwukat, mwein e sohte wia mehkot me kapwaiada nan, essential me emenemen kitail accept challenge in different ways. Eri, I men challenge komwi ong board wet. I men kamehlele me komw iang, I pahn kapinga pwe kamehlele me mie mehkot kamehlele. Iang contribute dahme pahn mwahu. Kitail men Pohnpei, kitail pwukpwukinlahng nan momouren, kapatahieng momouren en wai, me iang kitail. Eri, kapwuka, I men patohwan, not to take it lightly. I ansou me kumwail pahn anahne select board, board iang ko. Moving, I men challenge kan take the initiative, pwehki ma nobody takes the initiative, okay, nothing. Eri I men patohwan, mwein, I I men kalahngan kihong komw, legislature wia nan government, legislature, kak wia legislature, leader, congratulations, mehlel kaidehn tohn komw, patehng kitail, irail kan me sohte iang patehng kitail, kan proud, oh kalahngan. Kalahngan komwi, Honorable Vice Speaker. Instruction, I men patohwan lukehiong sapwellimatail Commissioner kapw, a men iang patehng mahsen en kahrehda ansou. Kalahngan en MC. Mwohn mehkoaros, mwein ketin kupwurki kak mehlel TMK duwen sakaradahn wahu, oh mehlel pwilinkihda Samatail Koht. Pwehki ih me sapwellimaniki limpoak, nahk lapalap oh kalahngan. Mehlel emenemen kitail, kitail ahpw kak tungoalenki sapwellimaniki mehn ansou mwahu kiset, oh pil ehupene nan doadoahk kesempwal wet. Ahi tungoal sakaradahn wahu oh mehlel kair, soaren wahu, lamwun Koht en kak kepe mehlel erekiso kan, wasa lapalap en Pohnpei unsek. Oh tohr sapwellime government Koht wahu, oh mehlel tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren mehlel isonahnken mwo. Likend Nahnalek kan, wahu pil men depwehki mehlel sapwellimatail atail tungoal kepina, Honorable Rita Olikong. Wahu tohrohr mehlel pil men depwehki Vice Speaker, oh mehlel iengomwi Honorable Senator kan, oh wahu wet pil men sansal mehlel atail sounkopwung lapalap, oh iengomwi Associate Justice. I patohda ansou kiset mehlel I en kak wilian peneinei lap, peneinei tik, oh mehlel ngehi oh tungoal. Oh men wia kaping wet depwehki mehlel kaping. Pwehki sapwellimomwi likilikin idihd me sansal mehn rahnwet. I tungoalenki kaping pwehki koapworopworki me mie ohl ekei, lih ekei, de peinakapw, mwahnakapw kei me tungoalenki koahiek. Idihd wet en kak doke pwehki kalahngan en mehlel kepina, kak sapwellimaniki koapworopwor me doke. I pil men ansou kiset pil mehlel wia tungoal sakaradahn kaping mehlel ong mehlel Vice Speaker oh iengomwi. Pwehki sapwellimamwail doadoahk, I patohwan kamehlele me inenen apwal keneinei ni duwen rop me kumwail patohwan ketin wiahier. Pwehn kak kamehlelehiong sapwellimamwail kepina me I pahn kak en qualify, I en kak en iang wia oh patehng commission kesempwal wet ni duwen kepina oh Vice Speaker. I men en sansal ni duwen dahme sansal nan kaulahn, I pahn wia uwen ei kak koaros. I pahn wia uwen ei kak koaros, I pahn kak iang utungada mehlel members en commission wet. Doadoahk me re wesdahsang pahn kosonned me kauwada commission wet en dehr pweiekla pwe en kak sokona mwo. Oh mehlel apwal keneinei en audepen commission wet, En kak en pwukada mehlel business kan, en kak en pwukada mehlel tohn wehi, pwe doadoahk wet en kak keidwei mwowe, ahpw en dehr pwil. E pwil peneinei, kosonned en kak pahrek tohn mehlel, kitail koaros. I pahn nantihong wenei kak unsek, oh I pil pahn peki mehlel sapwellimamwail doadoahk. I pil pahn peki kaweid kan wasa kan me I pahn kak nehki. Pwehki en kak en wia tehtehn doadoahk ieu rehi me I kak kaiaudauhkihda oh I en kak pwutungohda dahme Vice Speaker kaskasalehiong, me challenge ki commission wet en dehr pweiekla mwuri, en kak doula. A ih met me I tungoalki ansou mwahu, ansou kiset, pwe en kak patohda oh wiahki mehlel en peneinei oh ei tungoal, ngehi ei tungoal se peneinei tikitik aht. Se kak pahn kaping mehlel pahn pwuken mehlel kaping oh atail Vice Speaker. Kalahngan en komwi, Mister Clark. Sakarada mehlel, mwahu. Oh iei met me patohwan kairala sapwellimatail kasarawi mwotomwot wet. Oh ih